Hello guys, RMK Vlog YouTube channel so appíng kolok siro ngo Ronus Mili anu video ko nolukolo boma biltungko. Édé anu video do hoise Mising Language Certificate Examination 2015 dokké paper siro ngo bingap lamanam video atturam siro ngo boma biltungku. Odokké appíngé ngokké video sém kalutoka, sémpé anu anu video pati lurapé ngok channel sém subscribe bilangka, like bilangka, comment bilangka, share bilangka. Jate supak ngoluké polo píkéng anka bipéné opé sék sék ngokké video sém kaduji appíngé noluké érémpé anka bipéné opé lopé share langka, ngokké video sém share édíkko share ladakji share lang, odokké like bilang, comment bilang, odokké ngokké channel dém subscribe bigela ruidune bell icon dém all button do click bil malangka, odokké click panam mitpan suyoka, odokké appíngé sémpé ngom ayatin dumílo ngo sémpé video ngom bonai tilgi, odokké appíngé nolukké odok ayang lagi dakbong. Odokké supak ngo longkon 5 number dopé kodém lubika, odokké supak ngo 5 number dokké taunam dokké start eku, appíngé kaluto, odokké ngo kodokké aku lékoda start bieku. 5 number taunam dok kodé, nébíré bírnéno, aínpé généno, mitombí sékom sémpé lutun, ajala attoka. Odokké, odok taunam dé. Odok taunam dé. Odok taunam dé hoi gol, odokké alad dé. Nébíré bírnéno, nébíré bírné, aínpé géné, yumrang apunpé iné, konéngko mitombí sémpé lutung. Odokké godokké taunam dé, ngolu lékopé jerop do, Adiyé benyépé, ngoluk ager gerop do, ané pínyépé, sidok arang agom dém attoka. Odokké alad dé, alad dé sémpé, ngoluk lédu mokutsuné opé kídarém, léko lakkopé dakropla ager gernam légapé mitombí lutung, ngolu léko lakkopé ager germílo asiné lékoé. Odokké ngodokké taunam dé, ngolu sungkeng lok tapar, sungkeng lok tapar ngolu. Bulu morolok mítané ísíngé. Luné dé kapila édémpé lusupé ikan, mítané ísí dé sékon. Odokké alad dé, mitombí manggom luné dé lédu mokutsuné régam lok midum kísapé mésula aé sungkeng lok tapar émna lusutung. Odok pupo jarponé mirém rémné régam opéém mítané ísíng ba ísíngé émna ba ísípé lutung. Odokké sodokké taunam dé, anín moténg atíkoté anbengma. Darsa sumomang. Anín moténg kabek momané dé okkon ba. Odokké alad dé, anín moténg kabek momané dé dígín muksup dé. Odokké jodokké taunam dé, bumtom mimila sékon dísup arung ngungon ébé, dísup aralok ngungon dung émna okkom lupé médun. Odok alad dé, mitombí bík gíné adídok agomém mépala lékoda makunamko ludung. Odokké niyodokké taunam dé, sido kéné kétané ísíng amíngé yalo íktitnam amolo jarsa lamap idung, ame arené, nési néyangé, kéné kétané ísíng amídé okkon, ame arené, nési néyangé, jarsa lamap idung émna sékom lukantun. Odok alad dé, pupo jarpola mirém rémné régam opé kéné kétané ísíng amílok lédulo luyisutung. Lédu mokutsuné régam opé amé aréné nési néang kísapé lukantung. Odokké 6 nombor dokké taunam dé. 6 nombor dokké taunam dé. 6 dokké ko taunam dé. Mibu abang lok jiné moné émna séko sékom lutun. Odok alad dé Do:nyi Po:lo mé lutung. Jiné dé Do:nyi, moné dé Po:lo. Odokké go dokké taunam dé. Délok rongém Shédí dílíng lítung kolang límangko. Aji mamo bí dui lento. Dui lento. Odok lukéngém silo méloké Mising agom lok attoka. Odok alad dé. Odok lédulo. Odok lédulo Shédí bí dílíng létung kolang límangko olenka. Odokké taunam 7 déla 8 dé kamang. Odokké édé so okaido kair potin paper ro bitémang, odokké bitémala ngosin bité lamaye, odokké ngo supak taunam 9 dokké pak nolum lubilaye, sé paper sé kapé dagji édémpé pak lubilaye, odokké appíngé aima méyoka, édé taunam 7 démla 8 dém ngo magong gel nolum biyeku, odokké supak 9 dokké appíngé kal dutoka, 9 dé dak, 10 dé dak, binyém kapo toka, odokké 9 dokké taunam dé, kéké anmurnam gompir kídíbém atgabla atkan toka, píang bolop. Alad dé píang bolop. Sém banon poddoti do nolu kapaye, Tabu Taid ké banon poddoti émnam kitab ko dung, édé banon poddoti dok sém kamílo banon poddoti dokkém so bitak, banon poddoti dé ngolu aijop kapaye. Odokké go nombor dokké taunam dé. Bíkpum sula léngkan toka, bíkpum sula léngkan toka. Gonyap. Gon kípum yap. Édém bíkpum subege, odokké met kípum ke. Odokké sep kípum sot, odokké uk kípum kam. Odok alad dé. Gonyap metke sepsot ukkam. Édémpé odokké ngo dokké supak aku taunam dé. Bíkpum sula léngkan toka. Odokké alad dé. Alad dé. Kowei. 2 nombor. Benyak. Odok alad dé. Kowei. Édémpé bíkpan subege. Bíkpum sulam dém bíkpan sutoka, sé koyo bíkpum subektai supak ké sé bíkpan supanam, odokké supak sém bíkpan sunam dé sémpé. Kowei benyak, édémpé. Odokké so dokké taunam dé, Mising agom lok atkan toka. MAC, MLA, Oxom Saityo Sobha, édém alad do atkan toka. MLA. Odokké second dé MAC. Odokké 3 nombor dé Assam Sahitya Sabha ba Assam Sahitya Sabha. Édémpé, odok annyi do akorung alai. Odokké 10 number taunam do píngkabong, appíngé kala dutoka 10 number dokké ko dé. Kéké kíbík kídíbém agom lokki, agom lokki atkantoka. Odok 96, 105, 63, odok 807, édém bulum supak ngolukké Mising agom dok atkan pénamé, odok alad dé, 96 dé, Yinang Langkeng ba Yina Langke, 105 dé, Yingko Lango, odokké 63 dé, Yingkeng Langum, Yingkeng Langum, odokké 807 dé, Yipi Lanit, Yipi Lanit, Yipi ni Lanit. Odokké godokké taunam dé, kéké agom annibok, annibok, annibok aminém agom lok atkantoka. Sé agot sémna, mane singno démna, amin dok atkantoka émna lutung. Odok alad dé, Kenne Bigri, Bigyom. Odokké ngorokké taunam dé. Ohomia pé manggom English pé lukéngém attoka. Odok alad dé Karsing, Nekar, Peyang, Yinggot, odok alad dé Karsing mane Omaboisa, Nekar mane Noikotro, Peyang mane Uttor, odokké Yinggot mane Dohomik, Yinggot.